Soares Martins, ho ekipa tomak, aprezenta programa Progresu, Servisu no Dezafiu ne'ebé universidade enfrenta durante ne'e ba Prezidente Repúblika José Ramos Horta. Segunda-feira, loron 25 fulan Marsu tinan ne'e, Reitór Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, UNTL, ho nia ekipa hala'o enkontru ho Xefe Estadu iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Reitór João Soares Martins informa, iha enkontru ho Xefe Estadu ne'e, ekipa aprezenta progresu no problema ne'ebé UNTL hasoru, no iha kestaun lubun importante ne'ebé ko'alia mós iha sorumutu ne'e, inklui selebrasaun aniversáriu UNTL ba dala 25 iha tinan oin. Prezidente da Repúblika, Reitór delegasaun, depois Xefe Estadu Nasionál, Sua Exelénsia, i ajenda ne'ebé mak progresu, i informa importante ba 2025 ne'e, UNTL 25 anos. Sei selebrasaun prepara 25 anos, deside mós Prezidente interesante atu husu governu atu tau atensaun ba dezenvolvimentu infraestrutura Universidade Nasionál Timor Lorosa'e nian. Entaun, ita hatene katak orsamentu governu deside atu universidade husi maneira. Entaun, ami ezije para Estadu, governu, tau atensaun ba progresu em termos de dezenvolvimentu kampus, ka infraestrutura husi universidade nian. Prezidente mós informa katak prezidente iha estadu barak, ke kolegas barak ke ajuda mós kestaun infraestrutura. Sua Exelénsia temi ba aproximasaun ho governu Xina, ka ho governu Emiradu Árabe, ho Qatar, karik sira bele iha interese atu apoia konstrusaun dezenvolvimentu infraestrutura. Entaun, prezidente ideia, Sua Exelénsia hatete katak karik Xina ka Abu Dhabi, interese atu ideia, depois Japão ka Inglaterra ka, ita informa, agora governu iha responsabilidade. Nia parte mós husu ba governu atu tau atensaun ba infraestrutura no dezenvolvimentu UNTL. Nune'e, Prezidente Repúblika promete sei halo aproximasaun ho governu Xina no sira seluk ne'ebé iha interese atu apoia konstrusaun dezenvolvimentu UNTL. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.